no peb tuaj teb na, nej paub peb tuaj dab tsi? No yog ib tug hluas nkauj, no ob tug hluas nkauj me na, npaj loj npaj tab tom thiab muaj 10 xyoo lawm. Nej ntsia no ces nej paub tias peb tuaj ua dab tsi no na. Hais lus qab ntxig ntxiag xwb. Ntawm no yog peb daim teb qos, peb daim teb qos tsis paub tias ntawm nej sab ntuj nej hu cas, ntawm peb no peb hu li qos ntoo. Hnub no ces peb tuaj khawb tau ib npum xaav na, peb twb khawb tuaj tau ob peb hnub no lawm tab sis mas hnub no ces hnub thứ bảy ces quay video. Hnub thứ bảy ces, hnub thứ bảy ces ob niag em no đang học cấp 1 ces nag hmo ho los txog lawm, hnub no ces ho coj ob niag me nyuam no tuaj khawb vawg khawb qos ntoo. Muaj zog kawg na, 2 xyoos 3 xyoos ces neeg twg nyiam ces ho tuaj tham tau. Li kuv yuav mus xam phaj tus hluas nkauj tom no seb nws yuav zoo siab kawg no, nws luag ntxhi. No ces lam thaij me nej saib xwb. Koj pom sab? Pom sab? Nws tias tsis sab tab sis mas sab kawg nkaus na. Lam tias tsis sab xwb neeg no. Ntuj kub kawg.